14, unsere letzte Startnummer. Dann haben wir alle 14 durch. Und dazu gehen wir noch einmal in die schöne Palz, nach Böhl-Iggelheim. Und dort ist Fasnacht ganz, ganz groß. Und sie lieben natürlich das Leben. Und genau das sprechen sie auch aus und das singen sie auch. Hier sind aus dem schönen Weinland. Letztes Jahr wurden sie zu den SWR Super Fasnachtern Rheinland-Pfalz geehrt, gekrönt. Und dieses Jahr versuchen sie, die Krone hier beim Närrischen Ohrwurm zu erreichen. Hier sind sie, unsere Frühschoppler. Viel Spaß mit ihnen. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Denn davon kriegen wir nicht genug. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Und dabei fühlen wir uns sehr gut. Es ist egal, wer man ist. Es ist egal, was man macht. Es ist egal, wer du bist. Gute Laune kostet nichts. Und darum feiern wir, solang die Erde sich dreht. Sind immer dabei, wenn die Post abgeht. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Denn davon kriegen wir nicht genug. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Und dabei fühlen wir uns sehr gut. Bist du jung oder alt? Bist du Mann oder Frau? Jeder will nur seinen Spaß. Auch erleben will man was. Und darum feiern wir, solang die Erde sich dreht. Sind immer dabei, wenn die Post abgeht. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Denn davon kriegen wir nicht genug. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Und dabei fühlen wir uns sehr gut. Und alles klappt. Ist man arm oder reich, ist man Kind oder Greis, jeder feiert gerne mit, ja, bei diesem schönen Hit. Und darum feiern wir, solang die Erde sich dreht, sind immer dabei, wenn die Post abgeht. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Denn davon kriegen wir nicht genug. Wir lieben das Leben, lieben das Leben. Wir lassen es beben, lassen es beben. Und dabei fühlen wir uns sehr gut. Und dabei fühlen wir uns sehr gut. Und dabei fühlen wir uns sehr gut. Dankeschön. Die Frühschoppler aus Böhl-Iggelheim. Schön, dass ihr da seid. Aus der schönen Palz. Hansi, liebst du auch das Leben? Also, dieses Lied hat sehr schöne Textzeilen. Wirklich mit viel Hintergrund und ist unglaublich schön auch gesetzt von eurem Gesang. Ihr habt auch sehr sauber und schön gesungen. Warum ihr jetzt bayerische Tracht tragt, weiß ich jetzt gar nicht. Das kommt mir jetzt gar, ihr seid aus der Pfalz, ihr singt so ein schönes, gefälliges Liedle. Aber bayerische Tracht, da hab ich jetzt gedacht, jetzt kommt irgendwie so ein Humperdädere, Frühschoppler heißt er auch noch. Also das ist egal, aber die Nummer ist sehr schön, sehr melodiös und kann man schön mit dem „Wir lieben das Leben“ und die anderen singen nach, finde ich, sehr schöne Nummer geworden. Toll. Dankeschön. Rainer, wie haben dir die Pfälzer gefallen? Gefällt mir sehr gut. Ich hab auch diese Lederhose, was der Hansi gesagt hat, da bin ich auch erst mal drüber gestolpert, aber es ist in Ordnung, die Nummer war toll. Ihr habt ganz, ganz viele Sänger auf der Bühne gehabt. Ich hätte mir vielleicht noch gewünscht, dass man da noch ein bisschen mehr mitspielt, also mal eine Solostimme mal raushört und dann wieder volle Kanone den Chor. Aber ja, Hansi, ich bin bei dir, war eine gefällige, tolle Nummer. Vielleicht noch zwei, drei Wörter mehr Richtung Fasnacht vom Text her und dann wär se ganz rund gewesen. Aber Daumen nach oben, toll gemacht, danke für den Auftritt. Dankeschön. Und eine, die das Leben auf jeden Fall liebt, in vollen Zügen, ist unsere Joy. Joy, was sagst du denn? Also ich schließ mich an. Ich find eure Lederhosen geil. Passt zwar net in die Gegend, aber ihr seht so goldig aus. Also lieb, habt sehr schön gesungen. Die Musik war so zwischendrin, so gefällig. Ist auch schön abmarschiert. Und der Basser hat gut gespielt. Sehr schön. Also ich möchte sagen, es war alles in allem rund. Es war gut. Danke. Vielen herzlichen Dank.